Helo! Dim ni sôn nawr am yr Apel Manipur sydd wedi cael ei lansio gan Eglwys Presbyteriaeth Cymru. A mi'n fach i ddweud bod Parchg Nan Wyn Powell-Davies gyda mi nawr. A Nan, ti newydd ddod nôl o'r ardal yna. So ti eisiau sôn am cysylltiadau ni fel Cymru gyda Manipur a Mizoram a pam yn union nes ti draw na? Wel, i gychwyn wrth gwrs, mae hanes cenhadaeth Eglwys Presbyteriaeth Cymru yn mynd yn ôl, wel, a deud y gwir, mae o'n mynd yn ôl dros 190 o flynyddoedd pam ddaru John Roberts deimlo bod yr arglwydd yn galw ni fel eglwys, felly i fynd i rannu'r Efengil yn yr ardal yma, sef y fraich honno o gogledd ddwyrain yr India. Yn fraich fechan o'r India sydd wedi cael ei rhoi rhwng Myanmar ac Bangladesh. A jyst teimlo yr alwad yma felly. Ac wrth gwrs mae'r cynta, Thomas Jones yn hwylio ac yn gadael Lerpwl rhyw chydig flynyddoedd ar ôl hynny, ac yn glanio mi fydd ei eleni yn 185 o flynyddoedd. Ers i Thomas Jones lanio yn Kolkata, a wedyn i fyny'r afon ac ar draws y tir a cyrraedd y lle glypa dan wyneb ddaear yn Cherrapunji, ac yno y mae'r genhadaeth yn cychwyn felly. Ac ydyn ni'n gweld fwy yn mynd, mae Daniel Jones ac eraill yn mynd i ymuno fo Thomas Jones, ac ydyn ni'n gweld fel y mae cenhadaeth eglwys y Methodistiaid Calfinaidd yma yng Nghymru pryd hynny wrth gwrs. Da ni'n gweld y cychwyn. Yn dilyn hynny wedyn, so y diwrnod ddaru Thomas Jones roedd i droed lawr ar dir yn Cherrapunji, y diwrnod hynny, mi oedden ni mewn cyfamod efo'r bobl yma. Achos dyma lle yr arglwydd wedi'n galw ni fel eglwys i fynd ar rhannu'r Efengil. Yn dilyn hynny wedyn wrth gwrs, yn Cherrapunji neu'n brynu Akasha, ac yn dilyn hynny wedyn yn brynu Lushai, yr hyn sy'n cael ei adnabod fel Mizoram heddiw yma. Yma y Parchg Jones, chydig dros hanner canrif yn ddiweddarach. Mae o'n cyrraedd, ac mae o yn rhannu'r Efengil yn Mizoram, a llwyth y Mizo, maen nhw yn perthyn, felly maen nhw'n deall ei gilydd, maen nhw ar un arferiad ac yn y blaen. Felly, yr un pobl ydyn nhw mewn gwirionedd, ond yn lot o lwythi bychan o fewn y llwyth Miso. Mae gennym ni bobl y Chin yn Myanmar, ac mae hynny i'r dwyrain o Mizoram, i'r gogledd o Mizoram, mae gennym ni Manipur, ac mae gennym ni y llwyth sy'n cael ei galw'n Kuki-So. Ac wrth gwrs, pan mae'r Efengil yn cydio yn Mizoram. Ac 1914 wrth gwrs, diwygiad yng Nghymru, 1915 diwygiad ymrynu Akasha, 1916 yma ddiwygiad yn torri allan yn Mizoram. A mae Mizoram hyd heddiw yn profi diwygiad ar ôl diwygiad ar ôl diwygiad. Ond pam dorrodd y diwygiad yna allan, yr awydd anhygoel, fel oedd na yn John Roberts, fel oedd na yn Thomas Jones, yr awydd anhygoel yna o fynd i rannu y newyddion da yma. A maen nhw'n mynd at i pobl eu hunan. Maen nhw'n mynd i'r bryniau'r Chen, maen nhw'n mynd i fyny i'r bryniau yn Manipur, a maen nhw'n rhannu'r Efengil. Felly y diwrnod ddaru Thomas Jones osod ei droed ar dir yn Cherrapunji, mi oedden ni wedi dod i gyfamod efo'r bobl a'r llwytha arbennig yma. Felly mae diodda pobl Manipur, ac fel yma'r Efengil yn deitha ni, fel yma Paul yn deitha ni, pan mae un aelod yn diodda,
Mae'r corff i gyd yn diodda. Ac felly, dyna da ni wedi weld yn ystod yr misoedd dwytha yma. Da ni wedi bod yn gweld felly fel nath y gyflafan a'r gychwyn yn Mai 2023 ac yn fuan iawn wedyn ddaru ni lawnsio Apel Gweddi. Da ni'n cyfarfod bob dydd Gwener ac mae groeso i bobl o'r newydd wedi ymuno efo ni. Da ni'n cyfarfod am 8:45. Mae yna ddolen Zoom i ddod i fewn ar y cyfarfod. A da ni wedi ymgyfamodi mewn gweddi fo'n gilydd ers y cyfnod yma. Ac wrth gwrs, yn yr gymdeithasfa, yn yr Hydref, ddaru ni lawnsio'r apel yma, sef Apel Manipur yn apel casglu arian fydd yn rhedeg hyd diwedd 2025. Ac wyt ti newydd o nôl o Mizoram, gyda Rebecca, Melby Esangi, gweinidog arall gyda'r Eglwys Presbyteraidd. Ac wedi gweld profedigaeth, a blasu'r profedigaeth y bobl yma. Rhaid bod hwnna'n brofiad aruthrol, allan ni feddwl? Wel, oedd o'n ddirdynol ac yn ingol, ond yn alawenydd mawr. Mae Mizoram yn nodweddiadol yn y Gogledd Ddwyrain am fod yn le o loches, yn le o noddfa i pobl. Mae yna ffoduriad yn dod o Myanmar a mae yna hefyd ffoduriad yn dod o Manipur. A gafon ni fod yn un o'r llefydd hynny, un o'r gwersylloedd hynny. O'na 40 o deuluoedd yna. Gafon ni wneud sawl cyfweliad. A be oedd yn anhygoel a'r urddas oedd y bobl yma'n deimlo. Achos oedden nhw'n dathlu'r Nadolig. Ac oedd pawb wedi gwisgo ni gwisgoedd gora. Oedden nhw'n cydfwyta fo'i gilydd. Oedden nhw yn addoli fo'i gilydd. Oedden nhw mewn lle elfennol wrth gwrs, ond mewn lle hardd, golygfa hardd, mewn lle cysurus. Ac oeddech chi jyst yn teimlo bod o'n le o iachad, yn le iddyn nhw gael eu cefnatu nhw, ac yn gymuned yn fanna. Ond wrth gwrs, wedi gweld y pethau dirdynol yma, wedi gweld i'w eglwysi'n cael ei llosgu'n ilw, wedi gweld colli cartrefi wedi'w llosgu, wedi colli cydnabod wedi cael ei lladd felly yn y gyflafan. Wedyn, oedd hwnnw'n brofiad arbennig iawn. Ac, dachmod, mae yna rhywbeth yn does yn y ffordd da ni'n rhoi felly. Dachmod, da ni'n rhoi mwyn i ni'n hunan deimlo'n well. Da ni'n rhoi achos bod ni eisiau grymuso pobl i fedru sefyll ar eu traed eu hunan. A dyna ydy nod yr apel yma. Nod yr apel ydy bod ni'n grymuso pobl Manipur i fedru drychwelyd yn ôl adra ac ail-adeiladu i bywyda felly. Ac wrth gwrs, ran yr is-adeiledd, mi fydd angen ail-adeiladu cartrefi ac ysgolion a capeli, ond hefyd fydd angen ail-adeiladu systema, system iechyd, neu siŵr bod plant yn cael addysg drachefn. Mae popeth wedi diflannu? Dim wedi mynd, achos mae'r pentrefi yma yn llythrenol wedi cael ei llosgu'n ilw. So beth yw'r obeithion di, Nan, ar gyfer yr apel yma? Ffordd gall bobl ymateb a rhoi ag ati? Dwi'n meddwl na'r gofyn cyntaf drwy'r amser, hyd yn oed rwan ydy, mae hwn yn alwad i weddi. Achos da ni'n mynd yn ôl i'r cyfamod yma, da ni wedi wneud efo'r bobl yma. A pan mae yna un aelod yn diodda, da ni gyd yn diodda. Y cyfamod yma, felly galwad i weddi, ond galwad hefyd yn ariannol i ni roi adnoddau, i ni reid arian, ac i ni wneud hynny yn llawen, ac i ni gael hwyl yn wneud hynny, felly mae'r flwyddyn yma ar ei hyd, felly mi fyddwn ni yn ganolog yn casglu'r arian yna, felly os da chi yn dymuno rhoi arian, da ni'n ddiolchgar iawn am hynny, ac yn gofyn i chi drosglwyddo'r arian i drysorydd Henedlaethau, neu os ydych chi yn gweld yr QR code yna, sydd ar lot o ddefnyddio, da ni wedi i'w rhannu'n barod. Gofyn i chi hefyd defnyddio y cyfeirnod fydd yn ymddangos ar eich sgrin chi, pan ydych chi'n cyfeirio unrhyw daliadau i'r swyddfa'n ganolog, mwyn i wneud yn siŵr bod pob ceiniog yn cyrraedd
a bod pob ceiniog yn cael ei ddefnyddio'n ddoeth ac yn cael ei drosglwyddo drwy ein partneriad ni yn Ngogledd-wyr yr India, sef Eglwys Presbyteraidd yr India. Wedi clywed hefyd na bod ti'n cymryd rhan yn bersonol mewn ras eithafol. Hoffet ti egluro mwy? Wel, mae eisiau bod weithiau'n eithafol, ond does mae eisiau bach o hwyl, does? Chymod, da ni'n jyst eisiau wneud yr un hen bethau yna. Dwi'n gobeithio, os diw ei mynd mewn rhyw naws, os bod yn rhan o ultramarathon. Wel, mae'n swnio'n bach mwy nag ydi o. So, rhyw 100 kilometr ymhen llun, ac mae hi'n ultra i ferched yn unig. Wedyn fydd hwnna'n braf iawn, so dwi'n gobeithio fydd yna gyfle i bobl yn noddi fi yn bersonol hefyd. Felly, dychmod, hefyd, dwch i ni gael glywed am fwy o enghreifftiau o bobl yn gwneud po fath o bethau gwych a gwirion i gasglu arian, achos da ni'na hefyd eisiau dipyn bach o hwyl wrth wneud hyn. Diolch i ti, Nan, a phob bendydd i ti. Diolch i ti, Gethin.